Halo, assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini, aku bakalan kasih resep ke kalian ide cemilan yang enak. Nah, untuk bahan-bahannya, bakalan aku sebutkan aja semuanya. Pertama-tama, kalian tinggal siapkan 200 gram kulit ayam yang udah dibersihkan. Untuk bumbu pedasnya di sini aku pakai cabai rawit kering sama cabai merah kering yang udah aku sediakan kurang lebih 100 sampai 200 gram. Untuk pemakaian bawang merahnya aku pakai satu siung dan di sini juga aku sediakan dua potong kencur. Untuk penggunaan telurnya di sini aku cuman pakai satu butir aja. Untuk penggunaan bumbunya, di sini yang aku pakai cuman bumbu Royco aja, teman-teman, biar gak ribet ya. Untuk tepung terigunya, di sini aku sediakan dulu 250 gram, cuman yang bakalan aku pakai nanti secukupnya aja untuk penggunaan daun jeruk nipisnya ini optional cuman menurut aku kalian harus banget pakai ini ya biar nanti pas kalian makan kulit krispinya itu lebih nampol karena ada rasa daun jeruk nipisnya untuk penggunaan merica bubuknya di sini satu bungkus ini gak bakalan aku pakai semuanya teman-teman jadi bakalan aku pakai eh, secukupnya aja untuk penggunaan gula pasirnya ini nanti bakalan aku gunakan kurang lebih setengah sendok sampai satu sendok teh teman-teman Nah untuk airnya ini di sini aku sediakan dulu kurang lebih airnya ini 500 ml ya Nah sekarang aku bakalan potong-potong dulu untuk kencur sama bawang merahnya teman-teman Biar nanti pas aku halusin bumbunya ini nggak terlalu lama sekarang aku bakalan siapkan dulu air ya Air ini digunakan buat ngerebus cabai rawit kering sama cabai merah keringnya teman-teman Nah di sini untuk perebusan cabainya ini bakalan aku rebus kurang lebih 5-10 menit ya Biar si teksturnya ini lunak seudah direbus cabenya ini bakalan aku dingin dulu teman-teman biar cabenya ini benar-benar dingin. Nah baru kalau udah dingin kalian tinggal haluskan aja cabenya ini dengan menggunakan blender. Di sini aku bakalan haluskan aja semuanya cabe yang udah aku rebus barusan. Dan jangan lupa juga masukkan potongan Kencur sama bawang merahnya teman-teman lalu tambahkan juga sedikit air biar gak terlalu sulit pas ngehalusinnya. Nah ini cabai yang udah aku haluskan barusan dengan menggunakan blender teman-teman. Dari segi warnanya ini terlihat lebih mencolok ya karena kan sebelum aku haluskan tadi aku rebus dulu cabainya. Nah sekarang di sini aku bakalan masak dulu cabai yang udah aku halusin ini dengan tanpa minyak teman-teman. Jadi sebelum kalian kasih minyak goreng kalian masak cabainya ini tanpa minyak ya pokoknya sampai air yang ada di dalam cabainya ini benar-benar menyusut teman-teman. Nah di sini aku bersihin juga wadahnya dengan tambahan sedikit air. di sini aku aduk-aduk aja sampai airnya ini benar-benar menyusut ya. Terus jangan lupa tambahkan bumbu royco. Untuk pemakaiannya ini kalian tinggal sesuaikan aja ya. Lalu tambahkan juga gula pasirnya. Nah, kalau air yang ada di cabenya ini udah benar-benar menyusut, baru kalian tambahkan minyak gorengnya, teman-teman. Nah, fungsi dari minyak goreng ini biar bawang merah sama kencur yang ada di cabai ini gak terlalu menyengat, jadi rasanya itu gak aneh, teman-teman. Terus, kalau udah benar-benar harum, baru kalian tambahkan lagi airnya, teman-teman. Nah ini kalian tinggal masak sampai bumbunya ini benar-benar menyatu sama cabenya Nah sembari kita nunggu cabenya ini dingin teman-teman kita langsung aja masuk ke step berikutnya di sini aku bakalan pecahin satu butir telur yang udah aku uh, sebutkan tadi ya? Untuk bumbu Roykonya di sini aku pakai secukupnya. Di sini juga aku menambahkan merica bubuk. Untuk pemakaian merica bubuknya juga sama, secukupnya aja. Nah, dan untuk yang terakhir di sini aku tambahkan daun jeruk nipis kering, teman-teman yang udah dihaluskan. Nah, kalau udah masuk semua bumbunya, kalian tinggal kocok aja sampai bumbunya ini benar-benar merata ke seluruh telurnya. Nah, untuk bahan selanjutnya di sini aku bakalan uh, tuangkan tepung terigu ke atas piring. Nah, di sini aku tuangin sedikit demi sedikit dulu ya. Terus untuk bumbunya sama aku cuman pakai bumbu Royco aja, teman-teman. Dan tambahkan juga seperti biasa kayak tadi merica bubuknya. Nah, ini tinggal kita aduk-aduk aja sampai bumbunya ini benar-benar merata ke seluruh tepung terigunya. Nah untuk step berikutnya di sini aku bakalan pindahin satu persatu kulit ayamnya ini ke dalam piring yang berisi kocokan telur teman-teman. Nah kalau udah baru kalian langsung pindahkan kulitnya ini ke dalam piring yang berisi tepung terigu yang udah kalian kasih bumbu Pokoknya kalian tinggal aduk-aduk aja, kalian lumuri ya kulitnya ini dengan tepung terigu. Keseluruhannya pokoknya jangan sampai terlewati. Kalian tinggal lakukan aja step ini berulang sampai kulitnya ini benar-benar habis, kalian kasih kocokan telur sama tepung terigunya teman-teman. Nah biar kulitnya ini lebih crispy seudah kalian kasih tepung terigu semuanya, kalian boleh simpan dulu kulit ayamnya ini di dalam kulkas ataupun freezer, teman-teman, biar kulit ayamnya ini lebih tahan lama crispynya. Ini kulit ayam yang udah aku simpan di dalam pleaser teman-teman Kurang lebih ini aku simpan 15 menit ya Sekarang kita tinggal langsung aja siapkan minyak goreng buat ngegoreng kulit ayamnya ini Nah kalau misalkan minyaknya ini udah panas Kalian langsung aja masukin satu persatu kulit ayamnya Jangan sampai kulit ayamnya ini menempel Ataupun ngelipat ya satu sama yang lainnya Jadi harus benar-benar e, rapih penataannya Biar nanti pas kalian goreng juga Hasil dari kulit ayamnya ini sempurna Datar semua ya Nggak berlipat-lipat Nah kalian sesekali bolak-balik aja kulit ayamnya ini biar gak gosong ya, biar matangnya lebih merata. Kalau warnanya ini udah berubah kalian langsung tiriskan aja kulit ayamnya, terus kalian tinggal langsung e, lakukan aja penggorengan selanjutnya sampai kulit ayamnya ini habis kegoreng semuanya. Nah ini kulit goreng yang udah aku goreng semuanya teman-teman di sini aku goreng kulit ayamnya ini ada yang agak setengah matang sama ada yang garing juga teman-teman. Nah yang ini tuh yang garing ya warnanya lebih coklat teman-teman. Nah sekarang aku bakalan potong-potong dulu dulu ya sebagian kulit ayamnya ini dengan menggunakan gunting nah guntingnya ini udah bersih ya jadi eh, kalian gak perlu khawatir eh, kulit ayamnya ini bener-bener mantep banget teman-teman apalagi kalau kalian nikmatin sama sambal yang udah aku bikin tadi nah buat kalian yang belum pernah bikin pokoknya harus cobain bikin karena untuk rasanya ini benar-benar ketagihan dan buat kalian juga yang lagi cari ide bisnis apa yang mungkin cocok buat kalian kalian juga boleh jadikan kulit crispy ini sebagai ide bisnis atau ide jualan kalian